Deutsch lernen. Schritt für Schritt. Bei dieser Gelegenheit möchten wir über Präteritum lernen. Dalam kesempatan kali ini, kita akan membahas tentang Präteritum. Was ist Präteritum? Präteritum seringkali disebut juga sebagai imperfect. Apakah Präteritum dan perfect itu sama atau justru berbeda? Also, das Präteritum und Perfekt punya satu kesamaan, yaitu membahas pada waktu yang sama, yaitu waktu lampau. Vergangenheit. Tetapi juga Präteritum dan perfect memiliki perbedaan. Präteritum biasanya digunakan pada teks-teks tertulis. Misalkan dapat kita jumpai pada Zeitungen, Zeitschriften, Literatur, Geschichten, Märchen, auch in den Nachrichten, im Fernsehen oder im Radio. Apa yang harus diperhatikan dalam membuat kalimat dalam kasus Präteritum? Für alle Verben im Präteritum gilt dann die erste und dritte Person wird gleich konjugiert. Maksudnya apa? Bahwa orang pertama dan yang ketiga konjugasi verbnya dalam bentuk yang sama. Mari kita perhatikan dulu pembentukan Präteritum dalam kata kerja regelmäßig. Atau dikatakan juga sebagai schwache Verben. Yaitu Verbstamm plus Präteritum Endung. Apa itu Präteritum Endung? Yuk kita perhatikan tabel berikut. Stamm plus Präteritum Endung. Zum Beispiel, kita pilih satu kata kerja lernen. Maka verb stammnya apa? Verb stammnya adalah lern. Präteritum Endung. Ich lernte. Du lerntest. Er, sie, es lernte. Orang pertama dan orang ketiga bentuknya sama. Ingat ya peraturan yang tadi. Wir lernten, ihr lerntet, Sie lernten. Dalam contoh kalimatnya adalah damals lernte ich in Berlin Deutsch. Du lerntest im Urlaub viele Menschen kennen. Der Junge lernte auf der Schule Französisch. Wir lernten in Afrika eine Menge über die Wildnis. Lerntet ihr Spanisch? Sie lernten viel für das Leben. Pengecualian-pengecualiannya ada pada jika stam pada kata kerjanya berakhiran dengan T, D, O, M, oder N. Tentu saja ada yang harus diperhatikan untuk M dan R, M dan N zum Beispiel. Ya. Contohnya yang lain adalah arbeiten, atmen, rechnen, und so weiter. Zum Beispiel arbeiten. Ich arbeitete. Du heiratetest. Er, sie, es atmete. Wir beobachteten. Ihr wartetet. Sie antworteten. Bisa dilihat juga penggunaannya di dalam kalimat dalam tabel berikut ini.
Sekarang kita lihat pembentukan preteritum dalam kata kerja yang tidak beraturan. Kata kerja yang tidak beraturan ini tentunya harus mendapatkan perhatian yang lebih. Dalam infinitif kita kenal ada kata sein, haben, werden, wissen, denken, gehen, fahren, bringen, und lassen. Kita perhatikan yang diberikan warna merah. Sein dalam preteritum berubah menjadi waren, haben, hatten, werden, wurden, wissen, wussten, denken, dachten, gehen, gingen, fahren, führen, bringen, brachten, lassen, ließen. Bisa diperhatikan perbedaannya bagaimana pembentukan preteritum pada kata kerja beraturan dan tidak beraturan. Pada kata kerja beraturan tadi, kita tinggal menambahkan verb stem plus preteritum endum. Sedangkan dalam kata kerja yang tidak beraturan, kata kerjanya berubah dari infinitif dan tentu saja untuk konjugasi pada personal pronomennya juga akan berubah. Yang perlu diperhatikan tetap orang pertama dan orang yang ketiga. Bentuknya adalah sama. Ich war, sie es auch war. Du warst, wir waren, ihr wart. So ist das. Sekarang kita beralih pada pembentukan preteritum pada modal verben. Tentunya kita ingat bahwa modal verben ada kata dürfen, können, mögen, müssen, sollen, dan wollen. Preteritumnya bentuknya seperti apa? Dürfen, dürften, können, könnten, mögen, möchten, müssen, mussten, sollen, sollten, wollen, wollten. Harus diperhatikan bahwa dalam infinitif dürfen, können, mögen, dan müssen memiliki umlaut. Sedangkan pada preteritum umlautnya weggehen. Dan tentu saja harus diperhatikan kembali dalam pembentukan modal verben menurut personal pronomen yang ada. Contohnya adalah dürften, ich dürfte, du dürftest, sie es dürfte, wir dürften, ihr dürftet, sie dürften. Dalam konjunktif 2, mögen itu berubah menjadi möchten. Jadi asalnya dari möchten adalah konjunktif 2 dari mögen. Im Satz. Die Kinder durften gestern Abend mit ihren Freunden ins Kino gehen. Die Arbeiter konnten wegen des schlechten Wetters nicht arbeiten. Viele Schüler wollten bei dem schönen Wetter keine Hausaufgaben machen. Alle Arbeitnehmer mussten im vergangenen Monat viele Überstunden leisten. Die Ärzte sollten sich nach der Operation sofort beim Chefarzt melden. Peter wollte als kleiner Junge nie zur Schule gehen. So ist das. Ist alles klar? Also, Dankeschön und kita akan berjumpa lagi dalam pembahasan di video yang selanjutnya. Tschüss.